Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова, тодмато шаерысь иворъёсын. Куазез эскерисьёслэн ивортэмзыя, туннэ берпуметӥез матысь дыр понна кезьыт нунал. Азьпалан термометръёс 30 градус уз ни возьматэ. Вераны кулэ, кезьыт куазь трос гинэ шугъяськонъёс вае шаерын улӥсьёслы. Но эшшо но шуггес вал пӧйшуръёслы. Сое чакласа, соосты сюдыны нимысьтыз интыос лэсьтылэмын. Та дыре элькунысь фауная управление пӧйшуръёсты лыдъян-чотан ужъёс нуэ. Ужрад сиён сётон интыосын но радъяське. Толалтэ нимысьтыз сюдонлы нырысь ик кулэясько палэнысь ваем пӧйшуръёс. Асьме палан соос пӧлы пыро кыр парсьёс но косуляос. Но сиён сётон интыосы вуыло койыкъёс, лудкечъёс но. Мур лымы улысь сиён шедьтыны секыт, тужгес но секыт югдурын косуляос. И если косуляез ӧд ке сюдо, со просто уз асьме погодая уз быгаты улыны. Соин ик кытын сюдо, сое ик отын ик чотаськом. 70-лэсь трос асьме республикаын косуляос вань. Ну, всё, выжыяськиз, шуом. Выжыяськемын соос, и даже нылпи поттэмын тоже, и косуля пиосыз тоже адӟемын гужем. Ижкарысь Турцие но Египетэ самолётэн. Таӵе луонлык кылдыны быгатоз, аэропортын калык куспо сектор усьтӥськиз ке. Уж борды басьтӥськемын ини, но шуак вакчи дыр куспын сое быдэстыны уз пӧрмы. Кылсярысь, та выллем ӵектосэз Томск улосын куинь ар ӵоже улонэ пыӵатыны выризы. Уго калык куспо сектор усьтон понна пӧртэм министерствоосын но ведомствоосын юанъёсты сэрттоно-пертчоно. Одӥгез шугъяськон шараяськиз ни: калык куспо аэропортъёслэн виссы 500 иськем ке но луыны кулэ. Нош асьмелы матын Пермысь, Уфаысь, Нижнекамскысь но Казаньысь аэропортъёс. Но ӧнерчиос оскыто, уж аналтэмын уз луы. Дыкужымъя мерлыко нормая кенешизы Кун Кенешысь депутатъёс. Поттэмын нырысетӥ лыдпусъёс но. Но промышленностья но энергетикая министрлэн воштӥсез Юрий Бродько пусйиз, соос вошъяськозы на. Мерлыко нормая пуктэт кутэмын луыны кулэ оштолэзёзь. Нош ужаны со кутскоз пӧсьтолэзьысен. Озьы нырысетӥ лыдъян-чотанъёсъя квартираын огназ улӥсь адямилы 148 киловатт юнматэмын. Тросгес ке, лыдпус валамон йылоз. Кыкетӥ мурт понна ватсаськоз 50 киловатт, куинетӥез но ньылетӥез понна эшшо 20 киловатт. Тыроно луоз котькуд быдтэм киловатт понна. Нимысьтыз лыдпус поттэмын арлыдоослы, сӧсыръёслы но мукет категориосы пырись муртъёслы. Финн-угор дуннелэн лулчеберетъя шоркараз нырысетӥ ужрад. «Вуж Бугы гурт» фестивальзэ вашкала кырӟанъёсын, туала удмурт дӥсьёсты возьматонэн, эктонлы но киужлы сӥзем мастер-классэн но ческыт удмурт сиёнэн усьтӥз. Гуртлэн сям-йылолъёсыныз тодматскиз Вероника Ваулина. Бугы гурт кемалась ини данъяське аслаз ужась, сям-йылолъёссэ утись калыкеныз. Гуртэ вуэм куноосты но удмурт сямъя кырӟанъёсын но пыжиськемъёсын пумитазы. Бугы гурт озьы ик улэ, ог-огзылы юрттыса, удмуртлыкез утьыса. Котькуд уж бордын кырӟан, но шулдыръяськонын ватсаське на эктон. Семьяосын чузъяськись удмурт кыл сярысь веранэз ик ӧвӧл. Ваньмыз та Бугы гуртлэн трос аръёс ӵоже ини дышем улонэз, нош финн-угор дунне понна феномен. Туж ужась калык татын улэ, котькыӵе пӧртэм удысъёсын со. Колхоз ласянь-а, школа ласянь-а, культура ласянь-а, озьы ик можно вераны. Озьы ик Бугы гуртын кылемын преемственность поколений, шуомы, ӟуч сямен вераса, озьы ведь. Апайёсмы, бабушкаосмы дышето милемды йылолъёссэс, ми дышетӥськомы пиналъёсмес. Чайковскын улӥськом, шуом, Пермь крайын ведь но, за граница сьӧрын кадь потӥськом но, ми гуртэ вуэм кадь потӥм асьме вордӥськем гуртъёсамы, калыкез адӟим, удмурт калыкез, общаться кариськиськод удмурт калыкен, сыӵе сюлэм небӟе. Бугы гурт финн-угор дуннелэн шоркарез басьтэм ним гурт калыкез эшшо но огазеяз. Шӧдӥське, соос огазе кариськыса фестивальлы но дасяськизы. Школаын мастер-классъёс ортчизы киужъёсъя, эктонъя, кырӟанъя. Пиналъёс шаертодонъя эскерон ужъёсынызы тодматӥзы. Таиз школа висъетын Бугы гуртысь пиналъёс мода возьмато. Туала удмурт дӥськут вурыны быгатэменызы паймыто. Кызьы та дӥсьёсмес вурим, возьматӥськом. Та коллекцимылэн нимыз «Спорт вдохновляет». Мон вылам тани та дэреме, соин ик мон таизэ ачим вури. Бугы гуртлэсь историзэ тодыны луиз лыдӟиськонниын. Татын туспуктэмъёсын адӟытон ужаз. Бугы гуртлы туэ 425 ар тырмиз. Солэсь удмурт шӧмзэ урам нимъёс гинэ но верало. Удмурт нимъёсыз: Шляпа урам, Шоразбар, Чумбыр, Потшаш, Камаш, Кебей, Выль урам, Школа урам. Озьы ик калык пӧлын но ми вераськиськомы. Тани та тылобурдо — Быгы гуртлы кузьым. Со финн-угор ӵошатсконын вормемзы понна сётэмын. Вуоно арын пус тодмет выжоз мукет вормисьёслы. Нош али мынӥсь ар ӵоже Быгы гурт финн-угор дуннелэн культурая шоркарез нимаськоз. 10-лэсь трос финн-угор ужрадъёс ортчытыны чакламын. Тужгес но бадӟымез сӥземын луоз финн-угор сиён-юонъёслы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Литературая Дельвиг нимо «За верность слову и Отечеству» Россия премилэн жюриез 2013-тӥ арлы йылпумъянъёс лэсьтӥз но вормисьёслэсь нимтулъёссэс шараяз. 17 лауреатъёс пӧлын Вячеслав Ар-Серги но. Ар-Серги удмурт но ӟуч кылъёсты азинтэмез понна азвесь Дельвиг премиен пусъемын. Тодады вайытом, Вячеслав Ар-Серги — Удмурт Элькунысь калык писатель, культура удысысь дано ужась, Россиысь гожъяськисьёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез, пӧртэм премиослэн лауреатэз луэ. Озьы ик Ар-Серги берыктон бордын ужа, солэн 40-лэсь трос книгаосыз печатламын. «Анай кыл, мон тонэ утисько» нимам вожвылъяськонэ куриськонъёс возьмало. Соосты кутозы 6-тӥ тулыспалозь. Конкурсэ пыриськыны быгато школаосын дышетскись 7-ысен 17 аресозь пиналъёс. Соос анай кылын тодмо кылбурчилэсь ужзэ яке асьсэ гожтэмзэс лыдӟыны быгато. Бадӟым классъёсын дышетскисьёслы проза но лыдӟыны яра. Конкурслэн финалэз ортчоз 21-тӥ тулыспалэ Ижкарын. Вашкала арбериослы выль улон. Вавож ёросысь Тыловыл Пельга гуртысь Надежда Беляева вуж пичи кылем дӥськутъёслэсь ӝӧккышетъёс, выжлёгетъёс кертэ, чебересь панноос лэсьтэ. Кышномурт валтӥсь киужезлы, керттӥськонлы, нунокъёссэ но дышетэ. Кибашлэн пумиськылӥз Надежда Николаева. Котькуд ужын кибашлы. Тазьы Надежда Беляева сярысь эшъёсыз верало. Керттӥськыны, вуриськыны, пужъятӥськыны солэсь зол яратӥсез гуртысь уд шедьты. Киужлы Надежда Беляеваез анаез дышетӥз. Секыт вакытъёсы но, война дыръя но нылкышноос керттӥськыны дыр шедьто вал. Газетэз вандылӥ. Ай, уксё ӧй вал ук ай, мон пинал дыръя но. Тазьы пужы лэсьтӥськод но, сэре кечатэн но. Бриться кариськон бритваен, сое первой газета шуим. Сэре марля кылдӥз, сэрезэ басмаез ултӥз, тӥни таӵе гинэ озьы карса шторка карылӥм. Сэре чильтэр керттыны кутским ини. Егит дыръяз кышномурт ужез гажаны, утьыны дышиз. Соин али но нунокъёсызлэсь пичи кылем дӥсьёссэс куштыны уг дырты. Соослэсь Надежда Беляева чебересь арбериос керттэ. Керттӥськыны, чильпаськыны дышетэ яратоно Катя нуноксэ но. Угось Беляевъёслэн семьязы котькудӥз кышномурт кибашлы. Дышетӥз со монэ. Ваньзэ мон но быгатӥсько, но мынам дыре ӧвӧл. Весь ужын, пиналъёсын. Ваньзэ быгатӥсько, ваньзэ. И пужъятӥськын, и строчить карыны, и керттӥськын. Али Надежда Беляева пенсиын ини. Мылкыдэзъя выжлёгетъёс, ӝӧккышетъёс керттэ. Выль киужъёслы дышетске. Лэсьтэм арбериосыз корказэс шонто. Тыловыл Пельгаысь школа музеез чебермало. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таиз ивортонмы но усточиослы, таиз радэ сад-бакча ӧрын кибашлыослы. Соос понна гурт удысъя Ижкарысь академиын дунтэк курсъёс радъямын луозы. Нырысетӥ пумиськон ортчоз 1-тӥ тулыспалэ. Таиз радэ вераськон мыноз помидоръёсты будэтон сярысь. Курсъёсты радъясьёс мукет пуштросо вераськонъёс но ортчытыны малпало. Огресь улмо но мукетсэ ӟеч будэтон, удалтон амалъёсты шараян сярысь. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёс, соосын мон тӥледыз тодмато ӝытазе, котьку сямен, 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.